bat umuni tuya kono tam rokan takon man sumaya sade tan boke takon ang okhman nuya ko tini bai 6 din kawai thaka 6 din 6 days ung thaka tini bai tini 31 December 2023 kedi abo chini hano bile chini 30% ni jaga no bile apil khadi abon bagoi ni do phane borono chung thani dinai bo akhano juga kosoklai tong thok chini ha bolong khawoi tong thok chini hano chung thani ba buni dinai ba YouTube ano comment samia mia comment khane nung musuk basa amai ka ano comment khayo do ano abo bang manika nung ano ning jajagli ano musuk basa ka nung jalgi ano sui basa ka no problem o jaga wani kono problem kore bat tek hetom saka nung nini khetawo nini bariwo nini kaisa example ang no takuk je message rimani abo ano ang abo reply khayno nini bariwo pun haboi nini barini mane mutu kong chawi tongka heke nung bera dumia la tongnai ano kaisa borok comments khayu ang mung se tabuk bini comment ngo boundary bisungo je mutu kong dong mutu kong chungsi sereman mutu kong chungsi je boundary dumjak boundary bisungo je mutu kong tongnai mutu kong chungsi go pun je pun phai chai tong phane pun sabo pun hingke abo ke buisi buni bosong ni borok chunu saboi tongo hingke ching abono se chung tabi se karak ke bera dumna ni boundary dumna ni sing bai chung no boundary ka ham ke tabi se dumna ni taki hambai joto takuk bukok mare kicing joto no tini je ane video nai tonai joto viewers jot ki prasar takuk bukok sono joto no pai play hambai tai happy new year in advance bas tini salsa si tong chiwo khana hingkai no bisi katal phainai tini umani last video this year ni bosonani mono last video hingkai just kaisa kainui noro baksa angkok sana bgai phaimani tanhumale noro tono saimano lai thangmani salo koekta dinni salo cheni tiprasa bungsu kokrok salai bekha hingkai aboni ti ambo koekta duita video banokha hingkai chini duita video angje duita video banok thani hingkai khorok nui iba mane kichujon borok tongo je belano hamya command khaika hingkai hamya command mane sudu anbakhaw simi nangya aborni wansumung belano chaya hingkai aboni tuya kone ang boro baksa kisa kasa kainui boroni kogni answer nang jena bogoi tini basangoma pheka so first of all hambai command khane rongno je kok sanai rongno je ani bidu nai tongnai rongno hingkai tabuk tini 31 December 2023 khana hingkai no 1 January 2024 hingkai chung je engmani o salno chung pogoi thangnai je bas kango chini je family sal je in future je family sal no chung kaham kurung kai thangnani bagai chini bobishot ni samung no chung nasigoi chung yapri selenai abo ani logi sunor botong di nor bo selai di kaham khaino je ungmani ungkha abono chung pogoya kono chini buskang ni salni kogno chung kaham kai wan suga kono chini dofa ham krani bagai iba personally ni bagai phano tai dofa ham krani bagai chini tiprasa jati roni ham krai joto ni bagai no kaham yapri selani bagai chung chai to lainai kabun bagai no haino hai ani taraf se happy new year in advance tasha ketamo bye bye nama hene brena bye bye 2023 but tini jorate tongkho ka hepano ani taraf se chung jotoni taraf se chung je thangmani je hamya angui thangmani abono chung ma poglene hengkai chung phainai salo chung kaham yapri selnai chung samai tangnai chini bakhano lamboi chini bogban no matripurshoni no tai chini goria mutai no tai kaitor no ishor no chung wada khainai chung hamya samung tangya chung kaham samung no tangnani chini dofa ham krani bagai chini self kaham ni bagai chini infusion ni bagai ka abuni bagai joto takuk songno koyo ani taraf se nor bojoto na haikena samung kaham tangnani bagai tai chini dofa ham krani bagai so ga phaide chung main ko chung thanglenai baksa borok ani kokno beleno hamya command khaika hamya command kha no problem ano kudi thuk no problem ano kudi di ang kok samane chaya to khankai ano sui hindi musuk hindi ya musuk basa pana hani sari no problem ango jaga songya phiaba je topic ni tui ang kok saka for example chini Christians by ni takuk tai bukuk songni kokno tui brok je Christians kagya hangkai borni ST certificate no cancel khainai oko no tuya konoi ang kaisa kani video bano kha
Engkai pertama sawa ani bo media channel ya but ani plus personal blog channel engkai jagang khanawai tong thongmali engkai bang video banang jakte engkha but banong thane tabuk ba ang bas kanggo ang banong nai haike no engkai beba boron ano saka nung sakle hindu hini sau iba hindu hini phana nung tan bo christian phaching no buka thang am tu hero kok saka engkai te christian goi chini riti ribas no pogoi thangka mane engkai abonu tuya konoi ano khorokja khorongni ano common khemani to angno tau sai khana dinai ang ota khuk sungni bumung to angno no saglak abo takhuk dang khaya bukhuk dang saimia ani facebook rogo bang nukha o jaga beleno hamya common khemani tai nije nije torka to nglai mani but ang sauno no nije nije no torka to ta khlale de please bas umunu cha tok di jung bahai kai thansa tongoi mannai sini tiprasa bahai kai chung tebusik borok bangdi mannai ha chini population no bahai kai chung kubang khai mannai tai chini hano chung bahai kai tai chini hana chung bhai kai muthangni narok mannai abon simi chung mawan chuk lenai chung khorcha wara le kheng kai sini dofa kaisa dofa chung turi wara ya kanoi ba kok bangai tong le kai chung buikhe mo tebo suno tom khai mane shape nai tu kuta chuno bhai kai hambe tikhne ni bagoi abon rok jotona kaham kai semano kai hambia khamon bhai kai tabuk for example tabuk mone khai di ani nogo মনে খাইতে কিছু আনি নগো আনি নগো যদি 10টা পরিবার তঙ্গো চিনি 10টা পরিবার মানে 10 জনা ফ্যামিলিজ তঙ্গো 10 জনা হইছেন কাছে ফ্যামিলিজ আউন বিজুঙ্গো জাস্ট ফর एग्जांपल 5 জনা মাং চালা মাং 5 জনা হ্যাঁ চালা 5 জনা হেকে খরকতাম 5 জনা কাজা পাইকা ও 5 জনা বিসিঙ্গো চিনি 5 ভাই নি বিসিঙ্গো বিহিরক তঙ্গো কয় জনা 5 জনা বিহিং নং নাই বলে না 6 জনা তঙ্গো মাইয়া হেকে 5 জনা বিসিঙ্গো 5 জনা বিহিরক তঙ্গো হেকে ও বিহিরক চং যদি apas milia engkai chung o bini ko khana boy chung bai bai jiri warena thangka engkai abu chini kana kini borok tomung nai borok chini kok no taibo saimano mana borok chini komjori no saimano engkai borok chini komjori saimaka tomung nai borok bobo ani bigno chukli dinai temasa bo ani bufang no chukli dinai temasa bo ani butano chukli dinai mane chini poribar no chukli diwa konai chuno sakagna ni chacha khane tan bogo chini poribar kaham ungoi tongo chini poribar no kaham ungoi tongo chini kaham no naimia bo borok tongo chini thansa chini ekota chungje hamjagoi tongmani abono buinugoi baksa borok chaje abo kala janai tong chini kana kaniwo abo just example se bujika hengkai tabuk chuno sakangna bogo iba chini hamya no je nayoi tongoi miya borok no nai dinani borok no kaham khanani hamya khanani bagai buisa chonai tong hengkai borok no tom khanai chini baini je pas baini bigro no chukli dinai chuma chungno sakangna ni bagai hengkai borok bhaikai sakana bagai bhaikai wan sumangka okokno tam himale borok saimano chung milile ya kaham kai chung nogo kaham kai tongo bat chung kiche milile ya kai chuno jiri borok tasia jemon horo gi khiklai ka hor bari thango amai ka borok tabo chuno gi khiklai dinai hengkai tamung nai chungba chung ware dene boy chesta khana hengkai borok chini komjori saiman thango hengkai jodi chung jodi ware ya boy chung jodi miloi jodi tongkha hengkai chini da phabo chini tipra chung jodi miloi tongkha hengkai chini kana kini borok busuno borok bo chuno nu khangkai ha chung borok no mungsa bo khlaiman ya tane boy borok tiprasa amsung miloi tong nung jesek ponos klai tungdi nung tiprasa no alada khana ni ya politics tu ipun alada khana chesta khai kini borok alada ngui meya abo borok tomo chung jiri kaham kai tongman nu khangkai chini kana kini borok rok chini buini bosen borok chuno kuni dino bo alada khlaiman ya hengka bon boke takhuk song chung nijeno thik ma angnai chung kene ke ware ya karoi chini takhuk bukhuk baksa chini tiprasa baksa bas chung tiprasa chung jotono thancha hene chung jiri tong lai khangkai chuno kebo alada khaimia kebo ni ব্যক্তি করে tabuk chini takhuk song chini bukhuk song chini okra rok chakra rok borok christian khai tongo chungka hindu engka borok double facility manoi tongo engka chungka single facility mano amo do khana de double facility to man kai sab mangkha chini dofani borok no manbre na ganang jaga sab jaka ba do chini takhuk song no man ganang sanai chini bukhuk song no ganang chini borok no develop khainai haida tabuk na di christian ni কত মিশন তঙ্গো মিশনারি তঙ্গো ও জায়গা বো হিন্দু বো পড়িবো খ্রিস্টান বো পড়িবো যদি খ্রিস্টান স্কোর করে হিয়াকে কাইসা মিশনারি স্কুল বো কাহাম ফায়াং নাই কাইসা মিশনারি স্কুলস আমসো কাহাম মিশনারি স্কুলস তঙ্গো হেকা চুং ও স্কুল চিনি বসা বুতি চুংনো চুং পড়ি দিনা বকই কাহাম শেপ সাব মানো হাইদা হেকে চুং তাবো বো খ্রিস্টানস আং হিন্দু হিনে চুং যদি চিনি দফা বাই দফা চুং ওয়ালাই তং লাইকা বুলাই তং লাইকা হেকে চিনি দফা চি কমর নাই বলি অর হাই দিবা
hingga pun bagai kono politik chung thaya kare chini dofani hamkrani bagai chini takuk bukung chung miliwei tongnani bagai chini hano chung kifir manani bagai chung thanja si mangnai na politically chung bo politics mo khayo ha bom thai samuk to no pro abono chung kono khaya kare chung thanja khasi tongnani bagai chung masa tongnai na ki chung chini be chung waraya kane tongnai hingga chung abono no norong kasa message rina mo chung ani taraf se chung phane buskang simi phaidi chung jotono thanja khai palbaksa motha kaisa thui thanja chung tiprasa chung ma kana tonglai nai amboga norno ani taraf se norno koi hor jao taki chung jotono thanja ka tongnai bogai na bo christian sini chung ware tongnai na bo hindu hini chung ware tongnai christian bo sini baino chini bahanok no chini bufayong chini munai ko koi song no chini kaki kaka chakra juk hindu bo mahai no chini chakra juk chakra kaki kaka chung joto mana si palbak sa mili tonani abo chini develop ni bagoisi chung be chung ware khang ka chini percentage busuk le bang banorok samon joto no busuk bang for example chini tipra 100% bichingo 40% jodi chung baksa ala dang tha khang kai te 70% si tong sorry te 60% si tong nai 40% thang khang kai ba enga che 60% to khang kai ba chini dopo chung komor thang gable hai di bang chung bor power man senai do kini to kisa nini bobishot nini boys busung khana baksa ni tabuk je chuno dofa hinoi elek ngo christians hindu hinoi chuno jati gusti khachin dormo no chuno war di tongnai boroni boys busung khana 35 40 50 bor te busuk ba jene ba chung busuk ba jene sari to biching ka chung 70 years 60 70 80 years 90 years ba jene chung chini 90 years ni pura ka chini future to mungnai chini bobusho to mungnai sadi komor thangnai bele henge chung tabun simeno maman sungnai office ani kogno chini busangnai chini butoyingnai chini busajuk basangnai boroni tesa buni busabotingnai ge boroni je future no chung maman sungnai chung tabun simeno jori thancha ka tongye henge chung phane bus kanggo bo kono jibno bate tongoi meya tabuk chuno kaja sujog di tongo chung thancha tongna nei bogai henge abon bakan norok jot tonon ang konya ni mo chungo please norok bo christians bo hindu am to hai ko ro sawai chungba chungno divide khana ni bagai am to hai planning ro no am to hai chesta ro no ta khai jadi tane mala abo bui chini kana ni borok chunu khang kai muninai ba muninai no ble hengkai tabu nai di chung tom no ti wara tong tabu sala tom no abon norok joton no saimon tan bogo chini dofani borok baksa borok je lorai khai tonai rok chini bukhuk ju song jemon জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ হিনয় যে আপিল খাই tongnai rok je khotriya samaj hine apil khai tongnai takuk song borok tomni bagoi tomna mansugoi konoi abono boro apil khaika abo to ang wansungmaya kintu ang ani kaisana ani bokhrogo je ani mind ang kaisa wansungmaya je lai thangmani je dino 26 December no kaisa mes nu kana iko ang phurung naisina dimot or tom suijak tong norok jotono education boro rok jotono educated porishuna khaijak porna di or tom suijak tong norok saimanano heke oro bebak media rok nu khana rok je letter chini dm sahab no rimani tamo chuno jaga bagnani bagai fatar hasteni borok phayo chini hawo phaye kono chini ti prasani jaga no sanoi tong phayo segnani bagai planning khai tong phayo yang ko norok khai tom khai tong sadiano norok khai sudo ti prasana bahake alada khamene bahake wara di mane bahake tangla di mane bahake abo kan norok tong chini borok ba chuno bahake wala dinani bulai dinani abono kheto kintu yang buikhe aboni kacharo buikhe tom khai chini hano segnani bagai bui planning khai tong chai to goi tong ani takuk okra song buku okra song ot sartai madam song norok umon khatam kok kasabon kok semiang ka tini koidin ka sadi 26 December mani ha 26 December 27 28 29 30 tini 31 26 27 28 29 30 31 tini ba hingke koidin ka 6 din ka but ang tabu phone aboni tu apil khemani bagoi chini jonojati surakcha mons ni chini tiprasa hijak nai tai khatriya samaj ni chini deborma tiprasa hijak nai deborma jomote riang kolai jese panong thuk chini tiprasa hijak nai borok aboni tu tom apil khaina koringkha abu donor tiprasa ni tiprasa ni jaga sekjagoi tong uyango nini tiprasa ni jaga yango segnan bagai bui wan sugoi tong planning khai tong aboni bagai nong khaitan norok ton bagai apil khemia abon nok dofana hamjak norok sauki ang dofana hamjago dofani bagai samang tago chin dofa kangnas nai tongkha chini dofana sakana nai tongkha bui
Are ya dopana sakana nai to kha boi ha buji dopana sakana nai to kha nung to ta sakajak di boi sakana nai dai hok abo to boi sakana no ko pin dire no bat nung thik to ha kai kebo no mungsa ba khaimi ang thik to ha ani poribar ne kebo mungsa ba khaimi ang thik kroi en mane ani poribar bo thik kroi nung thik ma ang nai ang lai thamani video ko ang tabuk o video thumbnail o rijak o video thumbnail ang apruba ang saka ki aboni sakang video rogole kun phon nu genor na ang kaham jaga kaham samung tamone jaga dofani korinu khung bo jaga wo school kaham kurei kaham tong bo jaga lama kaham kurei lama kaham tong bo jaga wo undeveloped jaga bo jaga wo amor na tuwe konoi je jaga tui kaham kurei or tui rina ni bagoi je jaga call kaham kurei or call rina ni bagoi je jaga wo facilities koroi or facilities rina ni bagoi nor chirkhong mani kok to nor go khane ya kun dine phano tini bo Christians boti prasa hinaya konoi chini takuk song baksa ha chini takuk tai bukok song juno divide khreni juno chung alada khreni bagoi amsu da no ni baka hamia amsu no baka sitra to enok tini bo double bo Christian thaka ba bo tini double facility mane tonka ha kan rok tini chung alada khana bagoi wan suklai tong planning khai tong bat umuni tiya konoi tam rok takon wan sukmaya sade tan bo ke takona ang okhman nugia ko tini bai 6 din kawai thaka 6 din 6 days thaka tini bai tini 31 December 2023 tini bai 6 din kha o news to chung khana mani chini hano bile chini tiprasan ni jaga no bile appeal khai jabon bagoi khadi well chung joto to ang bo to non logi o khadi ang bo kok sanai ang bo tongnai chung bo to all over tiprasa tongnai non logi bo chini ha tung tane bo bunu dinai chini hano chung tane bo bunu dinai buni do phane borono chung tane dinai bo akhano juga kosoklai tong thok chini ha bolong khawoi tong thok chini hano chung tane bo bunu dinai ba hinga abun bo appeal khaimia abun bo appeal khaidi bat abun bo kanro kun dino khana ne kore shudu chungba chung je jaga je borok ti prasarok Christian sungoi thaka Hindu borok Christian si dormo nakha ta borono chung alada khana ni chini do phane alada khana ni bas ST certificate cancel khana ni kai mani tomo singba chini dopani brono ST chini dopani boro de borma jamate riang ti pros college joto all over ti prasano jodi ST certificate cancel khake boro tomo nai SC nai OBC nai he te tomo ungthano saimi hake mane buni do first thampa khable ke buni do phana phan kara khanani nu nijini dopani borono nijini do phoga phan kara khaimia buni do phana ka phan kara khanani buni hano segoi nana ni saimia nijini hano ji segoi nana do buni hano ta sagdi no problem nangya chung buni hano segnani bagoi buni hano chung segna nangya chini hano chung tane buni dinani abone bagaimana tomne appeal khemia je ano Facebook comments khanai je ani YouTube ano comments hamia comment khanai nungsui basa amai ano comment khayo do ano abang manika nung ano ning jajagli ano musuk basa kan nung jalagi ano sui basa kan no problem o jaga wani kono problem kore bat tek hetom sakanung nini khetawo nini bariwo nini kaisa example angro no takuk je message rimani abo abo reply khayno nini bariwo pun haboi nini bari ni mane mutu kong chawoi tongka heke nung bera dumia tongnai ano kaisa borok comments khayu ang mung se tabuk bini comments ango nini berawo nung bera dumrak da nini bariwo haboi jodi pun nini mane mutu kong chaha kai nung bera to ma dumnai no ble o kong no tuyi no suraksha mons जनजाति सुरक्षा मसनक तिनी आमाम रकन मा साउ हिनै ओ ताको कमेन्ट्स खायो वाह के खाना त पक अरे बेरा तम दुमरा बाबो चिनी बे चुङ जे बेरा बिसुंगो बाउन्डरी बिसुंगो जे मुइतु खंदो ओ मुइतु खं चुंगसी सरेमान ओ मुइतु खं चुंगसी जे बाउन्डरी दुमजाक ओ बाउन्डरी बिसुंगो जे मुइतु खं तनाय ओ मुइतु खं चुंगसी गो पुन जे पुन फाइ चाइ तंग फाइ ओ पुन साबो ओ पुन के अबके बुइसी बुनि बसंनि बरक chunu saboi tongo nge ching abono si chung tabi se karak ke bera dumna ni boundary dumna ni sing bai chung no boundary ka ham ke tabi se dumna ni taki pon phai chai mi azar musuk phai chai mi azar chuno nge ta aw ma ke tom khane chung bai chung che karak mang na strong mang na nge nu kai tom sa pon phai ya kono ni bari wa phai ha pa ke pon phai ha pa cha phai ke no mo boundary dumi ra tong nai ba no mus o pon no nung sorry o pon no nung latha be buya tong nai ba o puno nung ordane nung khaldia tonai diba are baba o puno nung oran khaldena ninke khalde di o pun ke sabong nai sereman
ha nung kai sawo puno chung ba chung da punung nai ba chung da musuk nai tiprasa rok da musuk punung nai hambo hamya chini borok chung tiprasa chung joto no thancha hambo hamya bo chung thui thancha ni loge kep dinai koroi tiprasa bade jasopon sacha khade nung jasopon tini rang pusano na suga konoi nung tini kichak publicity ngani bagai kichak kaham ngani bagai tini salsa bai ni kuin jeni nung ham kareng goi thangmaya ni bobo shot na chikdi ni future no nung asikdi ni busa jog ni busa ni busuk nai ni busuk ni busa nai of future no na chikdi nung agini dino chung nugia chung saimenya YouTube koroi Facebook koroi internet koroi o dino chung nugia chung sia chini raja rong ni jamana bo ba onek ni jamana tabuk chini raja chuno phai tongkha chuno muthang dine ne bagai chung bini logi mari nai je porok tabuk chung ageo to chung nugia sia do pok koroi saimalia abo chung borono dos dio pailia tabuk chung nugoi tongo bele chung siwoi tongo bele chung nugoi tongoi siwoi tongo chini khe chung bhaikai chung nugoi tongbo ondong tane ba nung sabo tabo nung boundary bisingo pun habo chawoi tongkha nung bono ma lukrena no bele ari abo to sabik lukrena no kintu chung ba chung diba o boundary bisingo sabo sereman chung o boundary be chung tomo christians tomo hindu tomo buddhist chung tiprasa o boundary bisingo nega pun sabo sereman buni bosoni borok tabuk nukhana hi SDM office je letter je application jama rimani abo sabo abo borok tomo ba nin hasakna bago nin boundary bising hap kana bele heke nung bono lukredi nung bono lukrena bago khe nung kok sanani kroi bas tiprasa Christians Hindu community Christians community brok phaika double facility mane tokha abon bago prono taw uruni ST ni masakang nai ari tabok chini 40% borok jodi but jasukpan percent to apotang sijugya but chini Christian ba rog jodi chini tiprasa ni ST ni komor thanga hingke nungle bosok facility kahaman nai ba nung bosok facility kahaman nai nung jesuk kathang tongsak nung kicha rangman thangnai nung jesuk kathang tongsak nung rangman nai kicha nung kahamung nai bad nung thangmani pore hingkai bobu shode kono wan sugi norok nung thangmani pore kheta mune norok thangmani pore hingkai tamung nai sede mana purkai tabuk sujug dibo bhagwan kaitor bhagwan kalima angthuk goria mutai angthuk ya ishwar angthuk juno kaisa jora dibo o jora no chung thanjaka ma tongnai thanjaka toya karai nung chungba chung ala dangnani bagai planning khainai warainai hingke tini khe tomung nai je same aika tini jaga phai tini letter di phaya konoi khana borok phaya konoi haboya konoi nini jaga no segoi nanai apro nung tomo jawab rinai nung korei pro nung busu somoi tikenai ang busu somoi tikenai chung busu somoi thangnai 60 70 80 years tongnai 90 years tongnai amo prakai chung jotono salsa kaitor bogman theni chung jotono thangai tongo hingke apurke tomunai chini busa song nini busuk ani busuk nai borok tomo khainai apurkai borok haino hai lorai ma khainai chin ha chung nango haino borok pasa lorai ma khainai apro borok mara mano sabologiri ne borok no tabuk 100% ne bisingo chung tabuk sa joro chini power no chung nawoi tongkhu hingke a power no chung than taka jitebo segonyana ni tebo karak khenani take chini bobo shot chini charai khonai chini future ro chini ani busung thok nini busung thok jotoni chini future ro chung after 1 years ni pore to after 100 years ni pore tomong no obono future no nasiko chung samuma tangnai naki chung bai chung alada khenani bagai so anga bono te kono kok salia hingke je hamia common khainai no problem no je common khainai khai deni noroni samung norok common khainai norok hamia non bakha jewan sumani abo norok kok sadi an bakha jewan sumani ang kok sanai an bakha jewan sumani okona ang sanani bagai ang kebono lasia ta ang kebono kiriya ta an kebo bothagri umaya hega norok je common khainani bagai norono ang bo bothagri maya khaidi but yakshi yagra baskang ukluk wan suk dikicha wan sugaya konoi kokno sadi wan sugaya konoi yapri seldi 100 times wan sukdi yapri seli asakang angte bisui kok se noro baksa ang beleno apsus ongkha noroni kokno khanabaya konoi chung tiprasa chung jotono thanjakai tongnani bagoile chung thanjakai tongya karisi
chung tong khai nije ba nije no chung tebo hak chalo rona ni bagoi chai to goi tongo tebo alada alada kha divide ngan bagoi chung chai to lai tongo but am hai ke ung ya ta kok song sudok tabuk kaisa ang kahamung tha ka hinoi wan su kai simung ya chung ma khainai chung fight ma khainai that means ang suno kok jeta khapang ni ani ta khuk song joto all of us viewers ani friends song marai kiching tai ani okra chakra juk song no jotono no ang tini ani lai thangmani tini ubosoni paithak sal khanani simi hingkai katal sal phaisinai noni ashirwad bai ang tini kaham no tongnai lukuni ashirwad sara kebo kaham kai tongoi meya kebo shanti kai tongoi meya bas lukuroni ashirwad no nango aboni bagoi tini o 2023 ni tini paithak sal khanao hingkai bisi katal phainai chongchai toknai chini tiprasa hamkraini bagai chini takhuk tai bukhuk chini hamkraini bagai chung kaham samung tangnani bagai chung tinani simi khanani simi chung kaham yapri shelnai chini dofa hamkraini bagai tai bisi kok saya karoi angusuno muthak chenai so hambai joto takhuk tai bukhuk songno ani joto viewers joto mare kiching joto okra chakra sono joto na hambai so last ending happy new year in advance khanani kaisa new years ni video tu ya kanro baksa haine attack sa phaisa nai so hambai ani video jenai to joto friends songno chung tiprasa chung joto na thansa mota kaisa pal baksa thui thangcha chung joto na tiprasa